Viafair اللي هو كما قلت un programme d'incubation واللي Express FM قامت بتغطيه l'événement هذايا. مشكورة زميله يسرا قعلول على الحوارات اللي قامت بهم واللي اجراتهم. خليكم معنا وخليكم مع فاصل قصير مع ال publicité وراجعين مواصلين مع بقية ضيوفنا وباقي فقراتنا. عسلامة، اسمي خولة الباهي، المدير التنفيذي ل Future Island. Future Island هي laboratoire d'innovation، واليوم باش نحكي لكم على برنامج CCD for Tunisia والا محضنه المشاريع المتمحوره حول المواطن. المحضنه هذه ولا المشروع هذا بدا من 15 شهر. بدينا اول حاجة عملنا un mapping من التجارب الناجحة وزاده اللي نجموا نتعلموا منها اللي صارت في اطار ال business to government والا في اطار les startups et les municipalités والا les institutions publiques. بعدين on a commencé avec un programme de formation et d'accompagnement لتسعة من الرواد الشبان اللي عملنا لهم طريقه مبتكره شوية اللي تخلي l'entrepreneur digital يجيب ال solution نتاعو ويمشي il confronte et il teste cette solution مع اولا المؤسسة الحكوميه، مثلا بلديات والا غيره، وثانيا مع المواطن. عندنا تسعة من هذه الحلول. نجم نذكر لكم QR Box Digital مالك دريسي، نجم زاد نذكر لكم Cité 2.0 لبنى اللي هي c'est une application باش تخليك ما تشدش الصف في البلديه، اما تنجم تاخذ ticket en ligne. Les QR Box مثلا نتاع مالك تنجم تسكاني اسم الشارع تلقاه وتدخل له d'une manière automatique وتلقى فيه معلومات على الاسم هذاك والا معلومات مفيدة وقتها قاعدة البلدية تبث فيها. هذوما مثال صغير على الحلول الرقمية اللي موجودين في المحضنه نتاعنا. قمنا ذلك، معناها المشروع نتاعنا الكل خدم على ثمانية من les startups. شاركوا معنا سبعة بلديات، شاركت معنا زاد ال Cour des comptes pour supporter la solution Innoraison. شاركوا معنا أكثر من 40 متطوع وأكثر من 40 contributeurs اللي معناها il vient de tester la solution وعطى ال feedback نتاعو وعطى رايه صاحب الفكر، صاحب الحل، باش يطور منه وباش يخليه فعلا un produit digital efficace، simple وصالح للاستعمال. CCD for Tunisia، c'est un programme en partenariat et avec le support de la GIZ en Tunisie et le centre de transformation digitale. Lobna Hejraidi, cofondatrice et CEO de City 2.0. Le programme d'incubation à CCD for Tunisia, c'est un programme d'incubation qui a duré 6 mois. C'est un programme très riche. كان عندنا فيه un accompagnement de très très près par des coachs, des formateurs et aussi nos mentors. Donc voilà, تعدينا sur plusieurs problématiques. فهمنا أكثر ولا دخلنا أكثر dans le monde entrepreneurial. On a mieux, selon chacun son projet, et particulièrement mon projet, j'ai mieux cerné le marché. Donc voilà, في le programme هذايا, on a eu un accompagnement de très près par l'équipe du CCD for Tunisia, les partenaires à la GIZ. On a mieux cerné le marché, on a approché aussi les acteurs du secteur public. On est passé par la phase de test qui est très importante. Et هذا الكل معناتها عاوننا باش نفهموا réellement les projets نتاعنا وباش نحسنوا فيهم surtout. Et ça a été le cas avec mon projet اللي الحقيقة qui a été complètement métamorphosé, changé du tout au tout. مشيت أنا la solution City 2.0، c'est une solution de ticketing, gestion de la file d'attente. Et l'innovation كانت انه voilà، on a pris une approche écologique dans une problématique اللي à premier abord peut-être ما تشوفش الربط ما بيناتها، mais après 6 mois quand même de formation et de réflexion، donc وصلت à un point aujourd'hui qui est très intéressant dans mon projet واللي ان شاء الله باش نكمل فيه. Et de toute façon on va toujours rester معناتها l'accompagnement du CCD for Tunisia، de l'équipe، ماهوش باش يقف. Ils vont toujours nous suivre، on va toujours bénéficier de leur support et nous les remercions énormément pour ça. Atif Azizi, fondateur de l'application mobile Stishara. Je fais partie des huit startups admis par le programme CCD for Tunisia. Actuellement, l'application mobile, c'est le concept qui réunit les professionnels accrédités, disons des avocats, des comptables, des experts comptables, des conseillers fiscaux, avec tout type de clients. Le challenge, c'était d'avoir un accès à une consultation juridique à un minimum de prix pour tous les types de citoyens. Le programme dans l'application mobile, il est centré على citoyen, c'est-à-dire qu'on peut y accéder à tout moment, أي professionnel qu'on aura besoin, avec deux clics via l'application mobile Estichara. Nous comptons avoir plus de 3000 clients en Tunisie et plus de 4000 professionnels en Tunisie. بالنسبة لل marché cible, عندنا 1,2 million de Tunisiens résidant à l'étranger qui ont des intérêts à travers les transactions en Tunisie. On a plus de 50 000 étudiants qui débarquent avec leur diplôme pour monter leur propre projet. On a plus de 426 000 clients qui sont des clients des associations de microcrédit et qui ont besoin des informations d'ordre juridique, fiscal et comptable. Alors, Hayet Bayous, médecin de formation, رئيسة بلدية Carthage depuis juillet 2018. Alors le programme donc CCD4, ça a été, enfin, en fait j'ai reçu une invitation à un certain moment par donc l'équipe qui s'occupe de ce programme et l'intérêt qui m'a donc poussé à aller voir, en fait, c'est comment rendre la municipalité de Carthage une ville digitalisée. D'autant plus que la ville de Carthage est une ville donc, qui a adhéré au programme Smart City et que donc doit suivre une certaine évolution qui est internationale. Et donc à partir de ce programme, à partir de ces événements, donc au CCD4, nous nous sommes retrouvés intéressés par une telle formation et une telle adhésion à un projet qui peut donc rendre la ville de Carthage une ville smart au vrai sens du mot.